Proszę mnie tego nie nagrywać, bo Nie, to nie, żebym ja takie coś recytowała. Ja się przyłączyłam do klubu seniora, bo tu ciekawe rzeczy się dzieją. Można wyjść z domu i pobyć z koleżankami, z okolicznymi kobietkami, nie? I miło spędzić czas. I różnych rzeczy się ciekawych nauczyć. I teraz dopiero ona, a kuku! Zawijasz całość, przytrzymujesz, odwijasz, tak? Splot cukierkowy. Natomiast drugiego był dzień zaduszny. I to właśnie drugiego chodziło się na groby swoich bliskich. No to co, myk, dobra? Dobra. Zobaczcie, jaki piękny bałagan wam niesiemy. I teraz mniej więcej tak jest zawiązane, o, tak co centymetr, nie co centymetr, półtora. Andruty? Po prostu bierzesz i zanurzasz. Dobra. O, widzisz? I teraz nie widać go, a trzyma bardzo mocno, nie? I sobie tak, takimi szpileczkami. Co? No. Z tym a naszym a wieńcem, a to jak Pan Bóg stworzył twarz. Każdy my niby to samo, nos, gobo, łysie, łecie, a każdy twarz inaczej wazdrze. Tak samo nasze wieńce są ze słomy, zielone, z tych samych kwiatów, a każdy wieńc inaczej będzie wazdrzył. To Kaszewsko Soleca, to są heci, to są pteci, to są rości półtoreci, hektyk, półtorych, tylny, kłołowesny, prosty, krzewy, hojny, widłek, gnojny, rydel, tycz, łezna, czuł, kaszeba, base, skrzepci, chrupci, dłydzi, to Kaszewsko Soleca. To je klecha, to je wół, to je cały, a to pół. Klecha, wół, cały pół. Hektyk, półtoryk, tylny, kłełołezny. Nie chcące znać. Płyjdą mnie, rąka mnie dej. Prawą mnie dej, lewą mnie dej. I już są na mnie, nie gniewej. Prawą mnie dej, lewą mnie dej i już są na mnie, nie gniewej. Bardzo tak. Każda z Was ma jakoś na imię, prawda? Jest Ludmiła, jest Gienia, jest Maria, jest Małgosia. Bardzo proszę, żeby zmusić swój mózg do tego, nie śpiewająco, poproszę, żebyście wymyśliły 3 określenia Was, które Was charakteryzują. Tak, temperamentna, tak? Troskliwa. Super. A to jak?
No, jaka jeszcze? Ulubiona przez wnuki na pewno. Ulubiona przez wnuki, tak jest. Młoda wiecznie, czująca się. Lekka w tańcu na przykład. Albo leniwa. Albo leniwa. Gospodarna i jak to się mówi? Genialna. Genialna. Kochane panie, pomyślmy chwilkę, co jest sporym wyzwaniem w jesieni życia. Są rzeczy, na które nie mam wpływu. Nie mam wpływu na rocznik urodzenia, ale mam wpływ na przeżywanie swojej jesieni życia, tak? Więc wielkim wyzwaniem jest utrzymanie się w formie, tak? Psychofizycznej. Musimy przyjąć to, co jest, natomiast nie musimy godzić się na to, żeby nasze życie było monotonne i nudne. Nie? Co? No, ale podam, no to przeleją mi 2000, to co, nie? A podaj SMS, podaj numer telefonu. Podaję. Podaj swój adres. Ale po co? No, żeby dostać 2000, no to i tam musisz podać, żeby otrzymać, tam jeszcze tam się zapala jakaś lampeczka, coś tam też. Zgadzasz się, tak, zgadzasz się, na to się zgadzasz, wszystko się zgadzasz, okej. Bóg. Oczywiście telefon dalej nie wybuchł. Ale po chwili okazuje się, że wchodzicie na konto, a tam czystka. Słuchajcie, ja też bym się dał nabrać. To nie jest tak, że ja jestem taki cwany, a wy jesteście tacy... Nie, to nieprawda. Chodzi o to, że musicie mieć świadomość, co chwilę będą takie metody, będą coraz to bardziej bezczelne, bardziej wyrafinowane. Powiedzieć, że na przykład ten kolor, tak jak mówiłam, już niebieski, w jakiś sposób wprowadza taką stabilizację, daje nam też takie ukojenie, wyciszenie, ale też taką w pewnym sensie takie pozytywne nastawienie. Zobaczcie Panie, wychodzimy z domu, patrzymy w piękne, błękitne niebo. I co czujemy? Mamy taki balans, prawda? Drodzy Państwo, czy tak, czy złoty, prawda, czy srebrny? I już tutaj widać tą magię, nie? Nie? Zaczynamy od takiej ciepłej jesieni, od określenia tych kolorów, tak? Patrzymy, co tutaj się dzieje. Dobrze. Prawda? Bardzo kolorowo, ale twarzowo, prawda? Każdy kolor po prostu tutaj współgra, nie? A więc zobaczymy. To jest ciepła jesień, tak? bardziej przygaszone i bardziej jasne, rozbielone, bardziej pastelowe. Mam fajny swet, ale kurczę, plama jakaś. No to co zrobię? Zrobię sobie, filcuję coś fajnego, nie? W zasadzie to jest cała robota. To jest filcowanie na sucho. Także to nie ma żadnej specjalnie filozofii. Za mało to jest. No. To trzeba spokojnie dołożyć i robić takie o. Nie? No. Na przykład jak kształt mi coś nie wychodzi, ja to mogę powyciągać jeszcze, tak, to jeszcze nie jest do końca wyfiksowane. Zobacz, to moje by mogło być. To już jest tak, weźmy kręcić. No właśnie, ja się cieszę, że to nie jest prawo. Więc każde działanie na rzecz innych organizacji czy na rzecz osób w zasadzie jest wolontariatem. Problem polega na tym, że osoby w zasadzie
Robią to bardzo często z automatu i nie mają świadomości tego, że są wolontariuszami, czyli wszelkiego rodzaju akcje, tak jak Agnieszka powiedziała. Przygotowanie kiermaszy, zbieranie pieniędzy, pomoc różnego rodzaju osobom potrzebującym, starszym, ale nie tylko starszym, bo i dzieciom. Teraz osobom chorym, czy na przykład uciekinierom z Ukrainy przed wojną. Na pewno miałyście Panie takie przypadki w swoim środowisku, że pojawiały się osoby, którym trzeba było i warto było pomóc i to już jest wolontariat. Ja chciałbym to odrobinkę ustrukturyzować, tak żeby nazwać te działania, tak żeby uświadomić Wam, że wolontariat oprócz tego, że jest działaniem na rzecz drugiego człowieka, to tak naprawdę jest działaniem, które wzmacnia nas samych jako ludzi. Daje bardzo dużo satysfakcji, daje bardzo dużo dobrego samopoczucia i takiej świadomości, sprawczości. No, nawet jednego roku to taki pomysł właśnie mieliśmy z koleżanką, żeby osobom też starszym dać samotnym tą paczkę ze szkoły, nie? I fajnie było, nie? Mamy w planach, żeby w przyszłym roku, są w tej chwili 4 kluby Nestora, przygotować z każdym taki 10-minutowe jakieś przedstawienie albo jakieś takie małe wydarzenie artystyczne, może jakiś koncert, to nie wiem, to będzie trochę od Was też zależeć, wspólnie razem ustalimy, co byśmy mogli zrobić. Chodzimy! Dobrze, zobaczcie, nikt nie został sam, pięknie, jeszcze raz, znowu kogoś innego. Super, jakie raz świetnie. Ja nikogo. A Pani kogoś śledzi? Idziemy. Pięknie, bardzo ładnie. Super. Kukuryku! Kukuryku! Przecież ja Panią nie naciskam, cicho. O Maryjano, gdybyś była tak kochana, nie spałabyś tę noc, tę jedną noc. O Maryjano, Święta noc, pokój niesie ludziom wszech, a Generalnie musimy się przeplatać wszystkimi ludźmi, którzy nas otaczają cały czas, bo w codziennym świecie my nie żyjemy tylko wśród młodzieży. Jak postępować? Przede wszystkim bierzemy takie dziecko, patrzymy w usta, co tam jest, czy tam coś zalega. Jeśli jesteśmy w stanie, widzimy tą rzecz, tak, że jesteśmy w stanie to wyciągnąć, to mały palec w usta wygarniamy. Jeśli nie, no to łaskotki, słuchajcie. Każdy z nas ma łaskotki, ale... Okej. Dobra, ale to też trzeba uważać, bo może być nerwowy, nie? Nawet Ja znalazłam motek, no. Jo. Każdy z nas ma praktycznie sznurówki, tak? To te sznurówki bierzemy i zawijamy, tak? Tak, żeby to usztywnić. Słuchajcie, to jest niebezpieczne, ponieważ my nie wiemy, co tutaj się wydarzyło. Ta pani co, jest świadoma, nie jest świadoma, nie? Okej. I gdzie byśmy zadzwonili? Pod jaki numer? 112. Tak. Tak. I od razu, tak jest. Jo. Brawo. 15 razy uciskamy.
Zamilknął ojciec i zamyśleni, obaj w skupieniu i w ciszy szli pod górską ścieżką, po której Lenin być może chodził za dawnych dni. By wirusa zlikwidować, trzeba zacząć się kurować. Już mikstury namieszane w barku są przygotowane. Od męsa do żony, wiedziec most zwodzony, nie zna imienia Pana, a już randka rozebrana. Jakie? Powiedz szybko, moja żabko, moja rybko i nie krępuj się zupełnie. Twe życzenie każde spełnię. Ci się zdaje, że żyć nie warto. Z łez ocieraj cudze oczy, choć twoich nie otarto. Takie przemyślenie. Piękne! Choć twoich nie piękne. Odgadujemy. Patrzeć przez okno. Mieć szeroko oczy i uszy otwarte. Brawo! Brawo, super. Ja dotąd nie wiedziałem, co znaczy noc poślubna. Stacji? Lokomotywa? Ciężka, ogromna i potem z niej spływa. Nie wiem, czy chcę słyszeć, jaka była ta do twojej mamy. Dobra, jak mama, dojdziemy do mamy twojej, to wyjdziesz. Jak gorąco. Jak gorąco. Jak gorąco. Jak gorąco. Ja widzę, że pani też nie jest w jednego pieca, nie? Pomyślałem sobie, że fajnie, żeby były takie stroje, wiecie, z lat 20. Takie węże, te pióra, boa, takie miały takie piórka tam, z takie malutkie kapelutki gdzieś tam na głowach. Tak, użyły zarządy, tańców, ważyły zarządy. Uwaga, drugi rząd. Gdzie jeszcze nie? I raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znowu lewy pod spodem. Tak. Pod spodem, pod tym szpilkiem. I na ten. Tak, a teraz ten górą i w pętelkę. Ten pod spodem i musi leżeć na tym sznurku, który będzie szedł górą. Ja tu mam popieprzone całe. Tak, i teraz ten górą przez pętelkę. Chyba i potem. Żebym obrócę do swych stron, gdzie mój ojczysty dom. Dobry wieczór, witamy naszych gości z filmem. Jutro będzie padać, prawdopodobnie bardzo ciekawy. Głowa do szmaku zawiozły. No taką podjęli decyzję, tak było. Przecież Niemcy to kulturalny naród, bo tak mówili. On był właśnie pod Stalingradem, nawet miał odmrożone 2 palce chyba, u ręki prawej i u nogi. To pokazanie tej historii w naszym filmie było piękne i prawdziwe, bo tak rzeczywiście było. Dzisiaj w klubie Kaplica malujemy, dekorujemy woreczki lniane przeróżnymi motywami lawendowymi. Pojawiają się też konie i serduszka, a wszystko po to, żeby potem wypełnić je suszem z lawendy, który pochodzi z naszych kaszubskich pól. Zachęcam, żeby zobaczyć, jakie tutaj są talenty w kaplicy. Męskie i damskie, piękne rączki wykonują piękne wzory, więc zapraszam. Na zajęcia w klubie Nestor bym poleciła wszystkim emerytom
takich zajęć, jak my mamy. Są bardzo dobre. Ja to przerysowałam tak, jak jest z obrazka, ale na tej stronie zewnętrznej nie mogę malować, bo farba zejdzie. To musi być pod spodem, tak? Czyli musi być lustrzane odbicie, dlatego ja to zrobiłam na koszulce. Sztuka wymaga poświęceń. Gdzie ty zasuwasz? Gdzie ty zasuwasz? One też tak wiedzą. Ale nie omijaj jej, bo to zobacz, to będzie takie o. Bockiem, bockiem. Jak ona ją mierzy wzrokiem. Odwracasz się? Gdzie ty się odwracasz? Nie, ty, Gabrysia. Ta-da-ta-dam, ta-ta-da-da-ta-dam. W drugą uciekacie. 2, 3, 4. Gdzie wy? Po kolei to robimy. Tatu skacze jak sarenka po prostu, przebiera tymi nogami. Dzisiaj mamy wyjątkowe zajęcie. Jak widzicie, tutaj się rozglądacie, co mamy tutaj za cudem. No przedstawię wam w ogóle prowadzące. To jest Madzia, to jest Marzena. Dziewczyny tworzą Fundację Zdrowy Świat. Bo byśmy chciały, żeby Panie brały aktywnie z nami tutaj udział. I od czego zaczniemy? Od tej roślinki. Co to jest? Jeżeli chodzi o właśnie takie ziołolecznictwo, czy rośliny użytkowe, czy lecznicze, skąd właściwie zaczyna się taka przygoda? Bo to jest takie, można powiedzieć, trochę takie detektywistyczne podejście do roślin, ponieważ zaczyna się tak naprawdę od rozpoznawania przez różne klucze, na przykład klucz do roślin. Jeżeli chodzi o babkę lacentowatą, bo to możemy je stosować i zewnętrznie, i wewnętrznie. Jeżeli chodzi o zastosowanie zewnętrzne, to robimy na parę i wtedy na przykład jeżeli nas bolą oczy czy uszy, to automatycznie zaczynamy po prostu robić sobie takie okłady. Chciałem zaprosić na takie szkolenie. Mam 5 miejsc dla Waszego klubu. Pomysłu jeszcze jak na razie takiego wyklarowanego nie mamy, ale gdybyś mógł nam zasugerować coś w rodzaju akcji takiej, wiesz, jednorazowej, którą moglibyśmy zrealizować w ramach projektu. Popatrz, jest ekran. Wolontariat Gdańsk jest naprawdę najwspanialszy w kraju. Czy jeżeli Dawid mówi, że zaprasza, pani prezydent Dulkiewicz finansuje? No. Tak. A my przyjedziemy. Widzę tyle emocji, tyle roześmianych twarzy.
pogoda super, ludzi pełno. Z jednej strony scena, z drugiej strony też tam się dzieje, występy są. Każdy przebrany, każda grupa po swojemu. A na scenie była nauka zumby, z czego skorzystaliśmy. Można było jeszcze wypić sobie kawkę z ciastem, była też zupka pomidorowa. No jest po prostu super, wszyscy wspaniale się bawią. Jesteśmy dzisiaj w Gdańsku, Nestor 2.0 wyjazdowo. Znajdujemy się w Parku Świętej Barbary, gdzie odbywa się coroczny piknik i parada seniorów. Można zjeść, można się zbadać, można posłuchać i obejrzeć, co robią różne organizacje pozarządowe. Bardzo nam się podoba konwencja piknikowa. Jest tutaj blisko 600 seniorów, nie tylko z Gdańska, ale z różnych innych miejsc z okolic Gdańska. Bawimy się dobrze, nie jest za gorąco, więc klimat nam dopisuje. Wszystkie z naszych klubów są dzisiaj reprezentowane przez blisko 15, nawet do 20 osób, więc cieszymy się, że mamy taką okazję, żeby po raz pierwszy wspólnie w takim dużym gronie się spotkać. No i jeszcze mamy atrakcje po drodze do domu, także serdecznie pozdrawiamy z Gdańska. Wszystkiego dobrego, Nestor 2.0 rządzi. Przynętnie nie jechała kareta moja mała, moja tęsknota, kareta złota. Mamy to? Ekstra. I jedziemy, tak, alleluja i do przodu.